sendiri. Ntar si Ipa tambah stres dong. Justru kalau Tante Regina yang bujuk Tante Ipa, pasti mau dah. Emang kamu kenal sama tante ini? Ya, Babe nggak gaul. Ini kan tante yang penyanyi top itu, Tante Regina. Nanti latihannya sama Ku Daniel. Sebagai penyanyi, power kamu harus kuat. Mungkin sekarang kamu tidak bisa teriak seperti saya. Tapi kalau latihan dengan teratur, kamu pasti bisa. Coba mulai. Mulai nih Ya. Sekarang Om. Palanya nyangkut, palanya nyangkut. Dasar lu semua. Masa guru vokal kagak ada yang bener sih? Itu sih bukan guru vokalnya yang nggak bener, Be. Tapi penyanyinya yang dablek. Double gitu loh. Nggak bisa mikir. Ya, tapi gara-gara lu sih pakai bilang sama si Ipa dia punya bakat nyanyi segala. Udah gua kagak bakalan bisa tidur kalau si Ipa terusan latihan nyanyi. Kayla tahu kok. Apa tuh? Caranya supaya Om Babe kagak keberisikan kalau Tante Ipa lagi nyanyi. Gimana caranya? Nanti kalau Tante Ipa mulai nyanyi, nih, Kong pakai ini nih di kupingnya. Nih. Pak, oh. Biar kagak keberisikan Iya. Bener. Good idea. Bapak bagi. Bapak minta. Nah, kebeneran nih udah pada kumpul semuanya ya. Ipa tuh habis latihan lagu baru. Udah pada siap dengerin Ipa nyanyi ya. Mulai ya. Hei, yang ada di sana, yang ada di sini, semuanya ikut nyanyi. Hei, yang ada di sana, yang ada di sini, jangan bikin keki. Bagus kagak? Bagus ya? Lagi bagus ya? Semuanya happy, beraksi. Ipa, berhenti. Si Didi, Ipa kan lagi latihan buat ikutan idol. Idol. Aduh, soalnya kayak orang ngomeng begitu, Bo. Berisik, ikutan idol. Ih, Didi sembarangan nih kalau ngomong. Nih lihat tuh, orang pada seneng dengerin Ipah nyanyi. Ye, bagus kan? Pada nikmatin Ipah nyanyi. Halo, hai. Pantesan aja pada diem. Motornya semua ini tutup pakai nih kapas nih. Hah? Oh, Didi. Jadi kagak ada yang seneng nih dengerin Ipah nyanyi ya. Ya iyalah, siapa yang demen sama suara bebek kecekek? Ah, kalau gitu Bang Ucok benar. Kalau Ipah bisanya cuma makan doang. Sebaiknya si Didi ini kita ceburin aja ke kolam renang, oke? Ya, good idea. Sini, sih. Ternyata emang semua orang tuh kagak ada yang ngedukung Ipah. Apa kenapa tuh, Pok? Kayaknya itu lagi nangis atau ketawa eh. Kayaknya nangis deh. Samperin. Lu lagi nangis, Ipa kenapa sih? Ipa, Pe, Ipe, lu kenapa sih, Pe? Ini pasti gara-gara Ucok lagi ya, Pak. Oh ya? Semuanya itu ya, gak ada yang ngedukung Ipa. Dia ada di mana. Kuping gue sakit ngedengerin si Ipa nyanyi terus dari tadi. Gue kagak bisa tidur. Maaf, Be. Saya nggak tahu si Ucok itu tidur di mana ya. Apalagi saya. Pokoknya kalau ada yang tahu si Ucok tidur di mana, gue kasih. Saya tahu, Be. Ah, aku tahu, Be. Saya tahu. Si Ucok itu pasti dia nginep di rumah temennya, Be. Di Jogja, namanya Pak Imo. Nah, paling cuma tiket pesawat aja, Be. Sama hotelnya ya 3 jutaan. Sekalian buat bakpia patoknya 4 kardus. Kalau saya yakin dia lagi di Bali, Be. Oh, dia punya saudara yang kerja di Bali. Oh, kalau pesawat sama hotel di Bali, oh, 5 juta cukup, Be. Dasar tukang porot lo. Orang lagi kesusahan lo obekin juga. Lo tuh mau cari si Ucok apa piknik sih? Hah? Ayo, bikin aja cepet, cepet. Ayo, cepet. Itu si Ucok. Ucok. Shh. Babe, kenapa sih, Babe? Lu kebangetan banget sih, dasar pala kentang. Bini lu tuh kayak orang stres begitu, lu malah bawa cewek orang lain. Ah, ke rumah gue lagi lu. Maklum deh, Pi. Nanti saya ceritain detailnya. Pinjam kunci mobil lu. Apa? Lu pinjam mobil gue. Enak aja nih, nih, nih. Nih, mobil. Nih, kunci mobil. Enggak, Pak. Biar aku jelasin dulu persoalannya. Nggak kayak gitu. Dengerin. Situ jangan mau dibohongin sama dia. Hah, dia sih banyak omongnya, sebakul omongannya. Ah, Babe kalau ngomong. Babe, buruan, Be. Itu si Bebe, si Ipa. Si Ipa mau bunuh diri. Urusin tuh bini lu. Buruan, Cok. Cok, buruan. Ipa. Gimana nih, Be? Babe, Babe. Hah? Kenapa? Kalau si Ipa meninggal, saya dapat warisan nggak? Oh, pasti dapat warisan. Iya, Bang, warisan. Ajar, Bang. Enak aja. Minta warisan sih. Kalau aku boleh ngomong. Nih, samanya. Ipa. Ipa, keluar dong Ipa. Gak mau. Aduh Ipa jangan begitu dong. Abang janji nggak marahin Ipa lagi. Biarpun Ipa makan nasi goreng abang, abang nggak akan marah benar. Ipa, saya kan suamimu Ipa. Yang namanya manusia itu punya kesalahan. Maafin abang keluar ya sayangnya. Babe. Laila. Kenapa ya? Tante ini dibawa kemari. Ntar si Ipa tambah stres dong. Justru kalau Tante Regina yang bujuk Tante Ipa, pasti mau dah. Emang kamu kenal sama tante ini? Ya, Babe nggak gaul. Ini kan tante yang penyanyi top itu, Tante Regina. Tante ini baru menangin kontes nyanyi. Oh. Yang di TV. Kegaul. Di TV.